Glory to God. Okay, Johan a ngan pahra mi pahra the thief mifir cu fir duh le hrawh duh le thah duh a ra. Ho kong dah chim si Satan kong Satan cu zeitik hmanh ah a kan that bal lo. A kan thah hlan ah a kan hrawh ta, a kan hrawh hlan ah a kan fir ta hmasat. An fir ta hmasat la na thilri, na caan, na tangka. Cu hnuah an hrawh lai. Cu an hrawh hnuah cun an thah lai. Har taktak an mi hrawkmi si cu miṭhalo pa rat dan cu si ti. Sinain Jesuh nih cun kei tun cun si loin zeidah an neih nakhnga ti nunnak taktak an neih i abundantly. Abundantly kha Lai nih zeitindah kan lehpiak kha duhdim tein ti. Van i zungzal nunnak hmanh khi si lo hi taksa i kan chung um lio bak ah hin duhdim tein ngandam tein ei awk nei tein sifak lo tein nunnak pek i amah nih ṭhithruai i cu amah he cun ṭhan i cucu a kan duhpiakmi si. Cucu vulei a rat chan cu si. Atu hi part 5 hrawng ah Jesuh vulei a rat chan ka rak chim lai. Jesuh thisen kong an rak chim rih lai. Jesuh a min hman dan zong thlacamnak ah ummi zong cu kan rak chim lai. Chim ding tu part 3 hrawng tang rih rak dawi khawh peng rak i zuam. Excuse me. Okay, freedom luatnak part 3 kan tlawmpal ka van peh ka van bring ṭhan zeicah biapi tuk. Luat kan duh kan luat kho lo, zun luat kan duh kan luat kho lo, kuak in luat kan duh kan luat kho lo. A thurhnawmmi din ei in luat kan duh kan luat kho lo, chimnak in luat kan duh kan luat kho lo. A thurhnawmmi hmunhma kan kal tawn, kan luat kho lo, kan kal hnawh ṭhan lengmang. Cucaah cu i na luat khawhnak cu hika zawn nizan khat tampi ka chim i ka van nolh ṭhan lai. Very, very important. Let me repeat how you gonna get freedom. Real, real freedom te Bawipa Thlarau umnak hmun poah luatnak a um. Jesuh Thlarau na neih lo caah na kalnak hmun nai pal. Na kalnak hmun nai pal tikah luatnak um ti lo. Luat lonak hmun ah na kal lengmang. A luat lomi thil video thiang lo kha na zoh lengmang. Luat na duh tuk ma duh tuk na luat kho lo zeicah? Na luat khawhnak ding na neih dingmi kha na zuan hnawh lo. Jesuh na zuan hnawh lo. Zingka te na tho i rianṭuan ah kal ding na si. Na taksa thil na zuan hnawh hmasat. Na thinlung duhmi na zuan hnawh hmasat. Na thlarau rawl na pe ta lo. Thla na cam ta lo. Cucu atu i ai pehtlai kan chim lengmang mi. Zungzal nunnak na zuan hnawh hmasat lo. Lam hmaan kalnak ding na zuan hnawh hmasat lo. Na theih dingmi nai palh, na ngeihmi nai palh, na relmi cauk nai palh ruangah luatnak hmuh na duhnak kha na luat kho lo. Bawipa thlarau umnak poah luatnak a um. Cu thlarau cu nai neih i na hman i na ṭhanchoter na zohkhenh ahcun na luat thluahmah ko lai. Luatnak a dang tein kan luat cangnak Jesuh Khrih nih a kan luatter cang timi Baibal caang zong a um te. Mah kha sermon dang tein ka rak chia. Amah a ka rak kal ṭhan te la tam deuh in. Johan 8:32 biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai. Kha hngalh theih kan tlolh hi kan Laimi nih. You will know the truth ti. Biatak kan thei duh lo, thil dang tu theih kan duh deuh. Biatak kan rel duh lo, thil dang tu rel kan duh deuh. Cu tikah hngalhnak kan tlolh. Knowing kan tlolh. Kan i ngeihmi kan i palh. Cucaah luatnak kan sung, freedom kan sung ti a fiang tuk. Cucaah ka Laimi hawi dawt le hna, saza hawi cung tum nih ching chim lengmang. Zei kan ti ka Pathian fale hna. I love it. Pathian fa ka simi hna, na rel dingmi palh hlah, na zoh dingmi palh hlah, na ngeih dingmi palh hlah, na kalnak hmun kha palh hlah. Jesuh nih lam le biatak le nunnak ka si ti hi. Oh Lord, help us. Oh, the Holy Spirit, help us. Oh, the Holy Spirit, rak kan fianter, rak kan bawm. Zei hi dah a si taktak? You will know the truth. Pathian bia na theih lo ahcun zeitin hme na zumh khawh lai i na thlarau cu ṭhan khawh lai? Pathian bia na rel lo ahcun zeiticun hme? Ti cu Pilate kha si ve cu. Pilate what is the truth ti thei ti lo. Thih tiang. Te khi ka rak lan lai. Johan a ngan pariat a hme 36. Fapa nih annih kha an luatter hna ahcun nannih cu nan luat taktak lai. Zeidah na luatnak? Pathian bia. Zeidah na luatnak? Fapa Thlarau. Zeidah na luatnak? The Holy Bible te thei chim ahcun. Zeidah na luatnak? Kan Pathian kai a chuak. Cucaah Pathian kha chim lengmang. Thil a rak ser ah khan a ka chung i a chuakmi na ser. A fapa in a kan ser. Kan Pathian kai a chuakmi a bia, kan Pathian kai a chuakmi a fapa, kan Pathian kai a chuakmi taksa bia tangah zeizong vialte he an um dih. Kan president zong kan Pathian bia tangah a um. Zeicah amah bia i sermi a si, bia lo i sermi an um lo. Khuachia kha kal u, tin kal. Chuak u ti an chuak, a bia an ngeih, a nawl ngeih, zeicah a sermi an si, a tang ah an um. Theipi kung kha hohmanh in ei ti hna hlah seh, ti ṭuan fau ra thi bak. Ti. Kha thlachia tilet kha dai u ti hna an dai zei ruangah amah a sermi an si, amah a tang ah an um. Cucaah the truth kan timi the way, the life, nunnak lam biatak hi Jesuh nih hin a nei dih. Amah he a si. Cu Jesuh nai nei cu tangah cun zeizong vialte hin um. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A dang ka rak lan rih lai. The word of God ever pass away te will stand forever ka ti. Tang Bible Isaiah nih chimmi, Peter nih chimmi, Matthai, Mark, Luke, Johan nih tampi an chim. Kan Pathian bia a kai a rak chuakmi, zeizong vialte ser hlan ah rak ummi, Pathian he a ummi, Pathian a simi, Pathian ka taksa in a rami Jesuh kan chim lengmang mi ti. Oh, glory to God. Matthai a ngan 24 35, Mark 13 31, Luke 21 33, Johan hin record rua lo. Mark, Luke, Matthai nih an kan record piak. Zeidah an chim? Heaven and earth will pass away. Atu na hmuhmi van le vawlei hi an dih te la, dih caan an nei te la te, but my word will not pass away. A tangah hin a van nol ṭham cu but my word will never pass away ti. Kan hmuhmi thilri hi nikhat khat ah a dih caan an pha te la, an lo tlau te la, hmuh ding an um te la lo. Nain hmuh khawh lo i zungzal i a nungmi cu ka bia hi zeitik hmanh ah a rawk lai lo, zeitik hmanh ah a dih lai lo, zungzal a hmunmi an si lai ti kha Jesuh nih Mark nih a kan record piak i Matthai nih a kan report, Luke nih a kan record piak. Cucaah zungzal a hmunmi cu kan Pathian kaa i a chuakmi a bia. Zungzal a hmunmi cu kan Pathian kaa i a chuakmi taksa i kan sin i rami. Zungzal a hmunmi a dir pengmi cu Fapa Jesuh. About Jesus atu i kan chim lengmang mi te. Okay, a bawmtu a si kan ei Peter kuat khat pakhat 25. Okay, lai rel hna si te ramai. Forever khatalei chim ahcun zungzal in a hmunmi khatalei chim ahcun stand forever a dir peng. Ahohmanh nih an thlu kho lo, ahohmanh nih an shut down kho lomi cu a bia cu si. Zeitik sihmanhsehlaw Bawipa bia cu zungzal in a hmun. Zungzal a hmunmi kan Pathian bia. Zumhnak kong khan zungzal a hmunmi pathum kan nei. Zumhnak, dawtnak, ruahchannak te. Ruahchannak kha zungzal Pa sin um dingmi kan i ruahchanmi kan khamhnak kha pakhat lawng um ka ti kha zumhnak Pathian nih an pekmi zumhnak amah na lawmhter khawhnak a lung na ton khawhnak khi zungzal in kan pekmi tlau ti lomi an i pehtlai dih a fapa thlarau kan si dih ko. Cucaah zumhnak kong ah khan zakhat ah zakhat in a phi ka chuah lo. Zeicah Jesuh kong kal kai tim caah. Cucaah zumhnak kong ah khan zumhnak faith faith kan ti lengmang mi hi zeidah a si? A fapa kan pekmi hi si ko, a thlarau kan pekmi hi si ko. Kha na neihmi kha zeidah na theihter la? Pathian bia faith come by hearing, hearing by the word of God. Cu na theihter tikah na theihmi kha na zum lai i na hope ruahchannak an pek lai cu ruahchannak neihmi cu na action lai i na action ti khan dawtnak kan cucu Pathian kha dawtnak an ra cucu Pathian kha zaangfahnak an ra cucu Pathian kha dinfelnak an van i check dawtnak an van i check ngaihthiamnak an van i check Pathian cu a duh zat ai check kho te part 1 part 2 part 3 ah kan van chim lengmang te cucaah a fapa thlarau he a fapa he a thlarau kan pekmi hi zungzal hmunmi a dir pengmi zeihmanh nih hrawh khawh lomi hninh khawh lomi si ke kan rak lan rih lai ka thilri an rian tuan ning cha maw yeah well everything record thank you Lord Isaiah 40 a hme pariat will stand forever ka na man nol ṭhan ram cu an ca lai i pangpar cu an uai lai. Taksa hi an uai te lai an di te lai uai dingmi di dingmi a kan sermi kan si. Hi vawlei hi temporary a sermi si an di te lai an lo te lai. Sihmanhsehlaw kan Pathian bia cu zungzal in a hmun. Khatalei chim ahcun a fapa cu zungzal in a hmun. Khatalei chim ahcun a thlarau cu zungzal in a hmun. Khatalei chim ahcun The Holy Bible cu zungzal in a hmun. Zeicahtiah The Holy Bible hi kan Pathian kai a chuakmi bia pawl an si. Jesuh an si. Nunnak le thlarau cu an si. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Hebru ngan 13 ah pariat a dang bawmtu dang kan nei. Jesus Jesuh Khrih cu nizan le nihin le zungzal in amah ning te si ko. Kan van nolh ṭhan lai. Bawmtu dingah na mi repeat. Pathian bia hi zungzal in amah ning te si ko. Jesuh Khrih hi zungzal in amah ning te si ko. A thlarau kan pekmi hi zungzal in amah ning te si ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Glory to God. Okay. Tuhin ah zah ka chim. Oh, na cheu lawng ka chim for 5 minutes. Good. Pakhat hlan ah kan lim lai. Okay, Johan ngan 14 18. I will not leave you orphan. I will come to you. Nanmah le nanmah te lawng in kan kal tak lai lo. Nan sinah ka rak kir ṭhan lai ti Jesuh nih Johan ah mai khoika dah chim a thih lai te khin te. Bia cah ta hna kan kal tak hna lo nanmah lawng ngakṭah in kan chia hna lo ti ka rak kir ṭhan la ti. Kha ka han ruah ding um. Oh Lord help me. What does mean? Ya mah hi ka chiami hi zeidah si kal tak kan kal tak hna lo okay. Okay, Johan hlei a ngan hlei liam he lei riat. Ngakṭah in kan chia ta hna lo ti. Chim duhmi cu khatalei chim cun ka ministry continue dingah kan phik hna nan mah hi. Chikkhat te ka vat nan ka hmu la lo i ka rak kir ṭhan lai, ka rak ra ṭhan lai ti. Ruah ding um ka zawn te hi atu kan Laimi tampi Jesuh a rak kir te ṭhan lai dingmi ka pa zong nih a thei lo a timi Olive tlang ka rak lamh ṭhan te le ka rak kir la a rak kainak te ka rak kir ṭhan te la timi kha hi Bible ai tlaih i Jesuh rat ṭhan lai a hngakmi kan tampi. It is wrong. 100% wrong. Ṭha te kan ruah ding ka hin a thi lai ah ka rak kir ṭhan lai nanmah lawng kan kal tak hna lai lo ti a chim duhmi cu atu i kan chim lo ning pa thlarau amah thlarau an pahnih zakai a van thlahmi thiang thlarau kha thlarau in ka rak kir ṭhan lai kan umpi ṭhan hna lai ka taksa nan ka hmuh i rawl kan pek hna i kan dangh hna i nan ka zulh bantukin nan chungah ka thlarau in kan umpi hna ka rak kir ṭhan lai tiah chimmi si cu. Cucaah mi tampi nih Jesuh rat ṭhan te lai kan hngak i hi vawlei taksa kan nun chungah har tuk in kan nung. Thinphang thlalau in kan tho kan i cucu silo cu. Zungzal umpi dingah a nun lio i daihnak hnangamnak a pek hna bantukin hi ai thleng bal lomi Jesuh Thlarau hi a kan umpitu ṭhiamṭhiam si cu. Abundant life ti duhdim te kan nun khawhnak hnga ding cu ka ra timi cu cucu si cu. Cucaah Pathian mi le hna, Pathian fale hna, Jesuh rat lai hngak hlah. A taksa cu van ah thlarau in pa orhlei kap ah a ṭhu. A thlarau in kan sinah a um. Cucu cu ka zawn ah chim duhmi. Cu na neihmi thlarau cu a bia an cawm. Kan i fiang lai dah ka ti ti. Thiang Thlarau nih fiannak kan pe seh. Rian na kal hlan te thlacamnak, Baibal relnak nei. Caan tam lak hau lo, na rianṭuan kal hau, rianṭuan na tlai lai, nan phuah lai. Ti. Ka chim duhmi cu lifestyle hman ding peng ding in thlacam le Baibal rel hi i nunpi ding in kanmah kha ka chim duhmi a si. Kan pawcawmnak ah rian zong kan herh, tangka zong kan herh te. Kha hlan ah khan number one ah kan zuan hnawh dingmi cu a bia zungzal a hmunmi, zungzal a dir pengmi, an hrawh khawh bal lomi, an hninh khawh lomi, Zeizong vialte cungah ummi cucu a fapa cu si, a bia cu si ti. Okay, kan ka dih deng tu hi Mathai 28 mi 20 I am with you all the way to the end of the age. Pathian min thangṭhat si ko seh. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, the Holy Spirit. Thank you, Jesuh Thlarau, Pathian Thlarau, nan pahnih zaka na ka pekmi nan Thlarau. Thank you for that. Zeicah zungzal i kan umpi dingah, caan dongh tiangah kan umpi dingah. Cu lawng cu sihmanhsehlaw, zungzal nunnak taktak anmah sin a kan phak khawhpinak dingah a kan pekmi a Fapa, a kan pekmi a Fapa Thlarau. A biapi tuk, biapi tuk. Cucaah zungzal a hmunmi thil na zuan hnawh lo ah zeihmanh zuan hnawh ding um hi vawlei ah hin. Pathian fale hna, Pathian mi le hna ti. Zungzal a hmun dingmi zeizong vialte cungah a sang bikmi a Fapa Jesuh a bia na zuan hnawh lo ah pakhatnak in na zuan hnawh lo zeihmanh zuan hnawh ding um. Khuaruah caan a za cang ka Laimi le hna. Kan lai ah kan ruah hau hi, kan thawhka kan ruah hau hi, come on. Hello. Te, ke kan rak lan lai. Kan dihnak okay, mah dihnak si. Kan dih cang. Kan Pathian sunparnak ca si ko seh. Cucaah hramthawk an ka rak kal lai i kan otnak khan zeitindah ti kha Pathian thlarau nei lomi cu Pathian fale an si lo. A fapa nei lomi cu zungzal nunnak an nei lo. Khatalei chim cu a fapa na thlarau nei lomi cu cung a kai dingmi kan um lo. Jesuh Pathian thlarau nei lomi cu vancung amah sin phak kho ding an um lo. Cucaah van kan kai khawhnak a sin kan phak khawhnak kha a thlarau a kan pekmi si, a fa a pa kan pekmi si. Cucaah tu ah Jesuh kong kan chimmi part 3 le part 4 ah a pahnih in van hlum a si law Jesuh nih lam le biatak le nunnak ka si ti. Biatak kha zeitindah na ngeih tikah na rel tikah lam hmaan ah cun kalpi lai. Cu lam hmaan na kal tikah nunnak abundant life cu na hmuh lai. Cu na va hmuh tikah a pathum tein na tlinh tikah cu Jesuh cu na neih tikah luatnak a um. Fapa umnak paoh luatnak a um, Thiang Thlarau umnak paoh luatnak a um, a bia umnak paoh luatnak um tiah hmun tam tuk ah kan rel. Cucaah kan luatnak cu hodah si? Jesuh Khrih. Kan nunnak cu hodah si? Jesuh Khrih. Kan lam cu hodah si? Jesuh Khrih. Kan Pathian a min sunparnak ca si ko seh. Part 3, part 4 lam le biatak le nunnak video in kan record, audio in YouTube ah kan record, Facebook ah kan record. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God. Okay, kan dinak ah part 1 le part 2 an kir lai. Part 3 le part 4 kan chimmi cu Johan 14:6 kha te nunnak kong, lam kong, biatak kong. Part 1 le part 2 ah khan zeidah kan chim? Pathian cu a bia in kan sinah ra. Pathian cu bia in a van i ṭhek. Pathian cu taksa in kan sinah a van i ṭhek. Pathian cu pa ci loin Mary nau in a van hlan i vawlei ah ra, nangmah le keimah khamh duh ah. Pathian cu a thlarau in kan sinah a van i ṭhek. Pathian cu minung in kan sinah a van i ṭhek. Pathian cu ceunak in kan sinah a van i ṭhek. Pathian cu nunnak in kan sinah a van i ṭhek. Pathian cu dawtnak in kan sinah a van ra, a van i ṭhek a taksa pi kha. Pathian cu fimnak in a van i ṭhek kan sinah. Pathian cu daihnak in kan sinah van i ṭhek. Pathian cu zaangfahnak in kan sinah van i ṭhek. Pathian cu mi ngaihthiamnak in kan sinah van i ṭhek. Toidornak in van kan ṭhek. Remnak in a van i ṭhek. Isaiah ngan pakua paruk pasarih ah uktu in a van i ṭhek. Siangpahrang in a ra. Messiah in a van i ṭhek. Siangpahrang in a van i ṭhek. Cucaah ka Laimi ku le ka nau hna Trinity khan buai ti hlah u. Kan Pathian cu aa duh zat in a van i ṭhek kho timi kha part 1, part 2 ah kan si. Zei ruangah He God a sa Pathian vialte le Pathian a sinak, a ṭhawng cemmi a sinak, a fim cemmi a sinak, amah kha a sang cemmi a sinak cu a duh zat in ai ṭhek ko. Fapa na ra. Thlarau na ra. Cucu tu khoi ah um kan chungah um. Jesuh hi a thlarau in kan chungah um. Pathian kha a thlarau in kan chungah um. An pahnih thlarau in kan chungah an um. Cucaah Johan 17 17 kan donghnak siseh Jesuh nih a zultu pawl thla campiaknak khan zeiti Ka Pa, na chungah ka um i ka chungah ka um i pakhat kan si bantukin hi mi hna hi pakhat an si khawh ve nakhnga an chungah kan um kan chung an um khawh ve nakhnga zei sullam ka thlarau hi pe hna na thlarau hi pe hna i neih ve hna seh i chawn kho sih rian ṭuan kho sih lut ṭi chuak kho sih meeting tuah kho sih te rian ṭuan ṭi kho sih business pakhat ah the same pace kho ve sih timi kha Pa i a plan, pa i ai tinhmi cu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Part 1, Part 2, Part 3, Part 4. An rak record thlu lomi a kan record ter ṭhantu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Part 5 rak dawi ṭhan te, Part 6 rak dawi ṭhan te, Part 3, Part 7 rak dawi ṭhan te is coming soon. Ok, kan i lawm tuk. Ok, kan donghnak ah thluachuahnak kan i pe ṭhan rih hna lai. Zeicahtiah a har tuk. Pathian nih kan saran thluachuah kan pek cang. Cucaah mi kha thluachuah kan pek tik hna khan Pathian nih thluachuah in pe hna seh tinak in kanmah nih thluachuah pe kho ding ah a kan chiah. Zeicah atu kan chim lengmangmi a thlarau kan chungah kan chiah, a fapa thlarau kan chungah um. Cu cun mi kha thluachuah kan in pek khawh hna. Thluachuah kan pe ṭhan rih hna lai. Ralram ah na um kho men, na ral umnak kha na donghnak si lo. Let me repeat. Na thong chung umnak kha na donghnak si lo. Let me repeat. Na sizung chung umnak kha na donghnak si lo. Let me pray. Let me repeat. In the name of Jesus. Peace be with you. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen, amen. Nan cungah Jesuh Khrih nih amah daihnak kan pekmi kha nan cungah thar in tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Thinlung dinzia thiamnak, taksa damnak, thlarau lei in ṭhanchonak, thlarau lei in ṭhangcho hna seh ti kan duh. A thar in co ṭhan ko. Nan pawcawmnak hna caah chawva a thar in thluachuahnak hmu ṭhan ko. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen. See you again.